Hello, hello. Good morning, good morning. Zomi Zitpa Facebook a nong mawk i ngai guai. Happy Monday. Monday ni maw, tuni ni 9 ni. Ni 9 ni aw. Ni 6 ni maw. Tuni le 25, 2025, 6 of January maw. Nasep na kipan kik i ngai guai. Nung December kha ni 9 ni a kipan nasep ka off in, tuni nasep na kipan kik i ngai. Nasep ka kipat le ka mawtaw hawl dan hong kibang nawn kei in ah, ki excite dektak zezen e. Nuam zezen e. In, tuni lana na ka sanggamnu zong happy birthday maw. Uai, happy birthday. Cih tuni wishing e. London kong pai a, 2022 maw, kong pai lai. Birthday i bawl khop ziahziah phawk ing e. In, tuni kong gen nop khat maw. Kong gen nop khat om in ah, ka Facebook lawmte. Tun nasep kipan ta ding ka hih ciang a maw, video kong ten zuahzuah a, kong ten zuahzuah kei zong a, kong ten zuahzuah zel a le zong nong na ning kei un maw. Kong ten zuah kei a le zong nong na ning tuan kei un maw. Ka ten a, ka ten kei zongin na na ning kei un maw. In ah, video post cih khawng, video tenten zo cih khawng pen cidamna khat hi maw. Lungsim cidamna, lungsim cidam ten ten zo lo maw. Bang e, lungsim cidam ten e. Lungsim cidam kei leh kiten zo lo. Hi zaw. Maw, lungsim i cidam ciang bek a kiten zo hi maw. Man khawng a post post cihte khawng pen lungsim cidamna khat hi maw. Mipilte in ah Facebook khawng a limzat pianpiante pen tawmkhat ahi a man nawn lo hi ci. Ken bel nial lian ing tuam maw. Lungsim cidamna tawh kisai a Facebook tungah i lungsim maw, i lungsim cidamna, cidamna a kila a genkhia hi ve. Video khawng post post zel cih pen a innkuan sungah lungnopna maw, a zite khawng inn ah hanghang hen la, a tate khawng tawh kilem kei hen la, kitawngtawng leh video post cih hedah maw, phone et dih na leng i heh suak ahi ve. Ahi na. Tua sanggamte pawlkhatte in ah, tuteng Khai Lian Facebook lim post mah se, video khawng lim ten mah se, ai kile man khawng lim post sak ei, a zi tawh senpi lo i tam khawng pek ci zanzan e. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Senpi lua, senpi lua ing e. Maw, kei senpi lua, senpi lua zaw hi. Maw, Facebook khawng video khawng kong lim post nawn kei a le bel ka lungsim khat man lo maw. Ai kei le inn ah senpi lo pian cihna khawng zong hi thei ahi ve. Maw, amah i mood hi, i mood, i mood hi, MOOD, mood, i mood a man na kha le pen a kiciakciak zo ahi ve. I lungsim cidam le maw, a kiciakciak zo le lai ve. Ina, tuni na kum thak sung maw, January kha ni 6 ni dong pha ta ina tun. Nasep a kipan kik ta hi ina. Tuni le 25 ding ina maw. Nasep ka kipat ni masa penpen tua ciamteh nuam le ka Facebook lawmten 2025. Ya, tun sun lang a man ta. Zingsang nai 5 le lang a kipan di pen lap lo ka hih ciangin nai 5 le minute nai 6 ka tung pan maw. Tua tuna sunan an nek hawl mi khat in ka bus na hawl ina ken lam lai zong pana lai cih dan in. Tua ka khawlna pan ina sunan ne a tun ong hopih pak ing e, ka fan te kimu lo sa vei luai cia ngai lo mah mah ing e. Ka zite zong, ka tate zong phawk lo liang a, hopih lo liang a, no teng ong hopih masa ing e maw. Tun ka lawmte hopih ta ning. Leilu leitaw, leikim lam, lamkim lampam, leilu leitaw, a tung a nuai a om ka khuapih, ka tuipih, ka mipih, ka sapih, ka Facebook fan khempeuh, I love you. Ong ngai mahmah ing maw. Ong it mahmah ing cih tunin ong phawkna, ong hopih ing e, lungdam mahmah ing e. Topa thupha, sun pha.